The TWF organized a social welfare and outreach program today at Ruprai village under the Kalyanpur block. The event combined humanitarian aid with a call for political accountability regarding the pending elections in the ADC areas. With the upcoming Hangrai festival in mind, the federation focused on providing immediate relief and long-term empowerment tools to the local community. Warm clothing was distributed to villagers to help them cope with the ongoing cold wave. In a bid to promote self-reliance, bundles of weaving yarn were distributed to local women, encouraging traditional handicraft as a source of sustainable income. The program was attended by several high-ranking members of the federation, including Manihar Debbarma, President of Tripura Women's Federation, Kajal Rupni, Vice President, Bithika Debbarma, Vice President of 16 Mandai Pulinpur Block, and other organizational members and local activists. Tini chwng Mandai Pulinpur, 16 Mandai Pulinpur ADC constituency. Bidhan Sabha hwnkhe 27 Kalyanpur ni bisingo khopjak Ruprai VC. Ruprai VC ni bisingo phano obo hwnkhe 2 nong ward. 2 nong ward ni chini takhuk Sudoi ni nokhlao kaisa chikonsa panda, o panda ni bisingtwi khlaiwi chini kisa khwtwng tai kwchangmani jora ba blanket bakjakha. Oro chwng obono kok salaikha je chini bwskango o January Hangrai ni pore no kaisa chini TWF ni central ni kaisa jonosabha tongo. O jonosabha o joto bukhuk chwng thangwi pal khaiwi pandano teibo naithok khainani bagwi chini bubagrani je imangno mukthang khainani bagwi chini je jonosabha, o jonosabha no prochar khainani hinwi chwng tini phai tini ono. Kisisa bubagrani hamjakmani mari, bubagrani yaphai chwng chini TTAADC ni hoite kisa borokno chwng rignai taknani bagwi khwtwng tai blanket chwng bakjakha. Aboni bagwi joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno chwng obono sanani muchungo, koinani muchungo je chwng saimano obo kubui. Chwng chini TTAADC area ni bisingo Mandai Pulinpur tabukbo shoktisali TWF ni songothon, Tipra Motha ni songothon belai kheno shoktisali. Tai oroni kaisa phano kunu dolo bo dol bodol bo wngya, tai kaham khlaiwi songothon no mojbut khai narigwi tonio. Aboni bagwi chini oro MDC kwrwi, chini oroni MDC, MLA wngwi thangmani yagulo chini oro development ni kunu phan sokpaiya, aboni bagwino kunu weak kwrwi. O phan phaiyano naharwi phano mungsa weak kwrwi. Tabukbo o amchaini bororok Tipra Motha bono borok kha beraui tongo. Bubagrani logi ono borok thwiyasak tongnai hwnwi joto TWF ni chini bukhuk chwng salaikha chwng. Reporter by Biplab from Khowai, Chini Khorang.